Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ehón dase ziyán statement tulí riya, yían dase Malaysia ttu statement yían neelai dé. Malaysia dase Ministry of Foreign Affairs Malaysia press release, Putrajaya ttu dase 7 April 2019. Yían Malaysiar dase foreign minister ziba asé, ziba Doctor Suri, ziba niki Abdullah asé riya, ziba Bormar mazé visit gorédde, yíanor uore statement yían neelai dé. Yían óilde Malaysiar governmentor statement. Yían hono oinno oinno hóbor ola leikké dé hóbor no. Toi mashallah, Malaysiar dase ziba foreign minister asé, toi ziba Saifuddin Abdullah asé, beci gom manúic. Allaye tañre dase bálai ham goríbolla Allaye toufik douk. Toi dua gorí hár thaimor mazé ibálla, ibá uggúa beci bála manúic, gura fuaindór loi mile, héndilla uggúa manúic. Toi Malaysiar dase foreign affair ttu zodi no lekíleyo, lekin ibar mukóttu Rohingyalla buliyóre Bormat giyé dé eçé mati aibó. Gotá hailla dé aijja dui dinor visit ibar eçé mile, iyar mazé Bormat. Official visit mani government official visit Bormar mazé giyé dé, ziba niki foreign affair, foreign minister asé, iba Bormar mazé nainkare wonji wuzire harijiya. Toi foreign minister dase Malaysiar iba Saifuddin Abdullah will be undertaking his official, toi itar visit, itar ziba eçé Borma zonor uddecco. Mane ki uddecco óilde ki dui decor bála taalukat bála on. Malaysiar foreign minister dase iba official visit Bormat giyé dé dui decor taalukat bála goríbolla, kissú memorandum sign goríbolla, dui decor yíanolla buli giyé en hoiyé. Foreign minister e schedule goijjé dé meet, mane time schedule goijjé dé State Councillor Union Minister for Foreign Affairs, ziba niki Bormar Daw Aung San Suu Kyi asé, iba loiyóre dol óiye, dol óibo, baade Union Minister of International Cooperations of Myanmar, U Kyaw Htin asé dé, U Kyaw Htin asé dé, itar loiyóre dol óibo, Union Minister of Social Welfare, Relief and Resettlement of Myanmar, Doctor Wa Win loiyóre dol óibo. Toi ar dase itar visit or mazé dini decor expert ókkol discuss goríbo, among other government to government cooperation goríbo, relevant vital sectors. Endilla hamor dase yá ókkol inor uore tara ki goríbo, sign goríbo. Mane business tejara ókkololla buli opportunity in Myanmar, Bormar loiyóre goríbolla inor uore tara dase ki goríbo, sign goríbo. Te dini decor dase, ASEAN decor dase zinniki tarar yá ókkol asé, inor uore tara ki goríbo, muúmikká zaibolla, mane ham gorí zaibo en hoiyé diri. Iba Bormar mazé ziba Saifuddin Abdullah Malaysiar foreign minister iba dase, zinniki current humanitarian crisis, ehónor thaimor mazé zinniki Rohingya ókkol decor bútore displace óiye, endilla dase eçé relief haiddo wagaira ókkol, humanitarian assist mane zinniki zorurotor jinis ókkolor zorurot, inor uore yó dase ki goríbo, hotá hoibo. Yar baade dase, Bormar mazé dase Aung San Suu Kyi, Doctor Wa Win, baade dase Kyaw Htin asé ite, itarar loi dol óibo de sulat. Rohingyar dase citizenship or uore hotá hoibo, ar dase Rohingyar zinniki Bangladecottu repatriations gorí wapes decot nibolla, kengori nibo de, yiánor uore hotá hoibo. Saifuddin Abdullah dase, aró dase Malaysiar dase eçé zin zodi ham gorédde endilla business gorér noile hono ekkán gorér endilla manúic táke zodi tarar loiyó dase hotá ókkol hoibo, ar Malaysiar zin niki embassy ókkol asé tarar loiyóre dase eçé dase dialogue goríbo. Yar baade representative oinno oinno decor zin niki ASEAN decor ar European or ar non governmental organization ókkol zin asé in. Toi Malaysiar ziba foreign minister ziba Saifuddin Abdullah asé, toi iba dase Bormar mazé dase Rangoon mazé civil society, public ókkol, dormo leader ókkol, non governmental organization ókkol, dase activist ókkol, tarar loi dase hotá ókkol hoibo, tarar loi dol óibo. Endilla yar baade dase Bormar dase ehónor halot ókkol, inor uore dase hotá ókkol hoibo, discuss goríbo. Yián dase Malaysiattu ziyán press release goijjé, yiánor mazé furafuri dase mukammal bafe yiánore tara confirm goijjé. Yián dase official statement, Malaysiar governmentor statement. To photo tula giyé de iba dase 45 Rights-or director ziba asé, ziba executive director, Metro Summit, itara dase 45 Rights-e dase, itara uggwá dase Amerikar ziyán niki Binghamton University ziyán asé, Amerikar New York City-r mazé, yiánor mazé uggwá tara dase genocide prevention, tara uggwá dase ere seminar goijjé, íbar mazé de asé Rohingyar genocide ore keéngorí de asé rukí faribó, genocide ottu Rohingya koumore, Rohingya koumor keéngorí insáf aní faribó, Rohingya koumor sóiyi keéngorí insáf ói faribó. Toi yíanor uore tará de asé seminar íbar mazé discuss goijjé. Toi hás gorí de asé onora zanibálla jinis yián short or mazé onorare buzái di di. Yián de asé Malaysia, Malaysia mazé de asé Rohingya foóñiccé goi de news. Ei human trafficker dalal ókkole de asé manúic ókkol untú Bormáttu Bangladecóttu bóriyore Malaysia mazé loi giyé de eriya. Reuters news e publish goijjé de yián. Malaysia asé, Malaysia e hoiyé hoódde 200 Rohingya migrants still at after latest arrival en hoiyé. Ehón foijjonto 200 foijjonto manúic doriyat asé en hoiyé, hodún 200 Rohingya. 41 zon manúic loi bot ekkán Malaysia ye dóijje, 41 zon. 14 óite 30 bosóror bútoror beggún. 14 bosór óite 30 bosóror bútoror 41 zon beggún morotfuain, yiánor mazé maiyafuain nái. Toi yián de asé aijja binna, aijja Monday mani sombar din binna, dóriyore tará beggúnore detain mani taráre házot kana dóijje. Yar baade aró 200 foijjonto Rohingya doriyar mazé asé en hoiyé. Uttoror saidot, decor uttoror dhákottu, ziyán niki Malaysiar de asé uttoror cóor, ziyánore Shanghai buli hoó, Shanghai bilaiti bic ziyán hoó yián eriya, doriyar sóor. Yiánor mazé 41 zon faiyé, yar baade aró 200 foijjonto migrants better life olla buli murodde manúic en hoó. Endilla bot boijja tará de asé aijja binna 41 zon doriyar sórot faiyé, inore detain diye házot kanat golaijje, aró 200 foijjonto doriyat asé en hoiyé. 41 zon beçain edde fuain, boyos 14 óite 30 bosór, itarare detain goijje aijja binna Simpang Ampat hoódde ziyán zaga asé, yiánor mazé. Tará landing goijje de hoçé Shanghai bilati bicor mazé. Police chief ziba niki Nur Masahar Mohammad asé, íbaye statement mazé hoiyé en hoódde. Onora eçé photo ókkol só. Zodi manúic ziín doriyar mazé 200 foijjonto asé, ítarare zodi añára faidde óile añára tuli loiyum. Ar zodi iín beggún Bangladecót de Bormáttu aiyér de manúic hoiyé. Beggún Bangladecót de Bormáttu aiyér de manúic en hoiyé. Yiánor uore hámaka de asé añáttu hotá hoó forer. Bormar de asé, recently añí hoi fari, Bormar de asé, Mondu Doinor de asé Monnifarar untú bot bori ekkuare ek bot endilla giyé de asé. Ar Bangladecór ekultu zadde kessú dóra forer, ar kessú de asé dóra no forer de asé. Toi dalal ókkol, human trafficker ókkol, hoódde ek bot foóñicce goi sóiyi salamote, ar hodún de asé tuli diyan hoiyóre tulodde. Toi yar bútore recently hodún foóñicce de asé yó, Malaysiar mazé asé de báiyain beggúne hoiyó fare, kintu no hoó honodin. Kiyólla beggúne de asé no hoór kiyólla moto yián hoi no fari. Toi ehón añára saidde human trafficker, zetará dalali gorér, zetará manúic ókkolore de asé doriyat mari félabar, 200 manúic doriyat asé en hoór. Manúic inor hál ki óibo? Manúic inore hone basaibó? Manúic in óite fare mori zaibói doriyat. Ehón hálot ki óibo de manúic inor? Human trafficker ókkol zetará Bormar bútottu manúic homai féler, tará de asé bot bori Malaysia foóñsai di féler. Toi military loi miliyóre de asé endilla dalal ókkol. Bangladecór mazé de feçaiye refugee camp ot dalal ókkol. Tará de asé manúicore bot boriyóre kintu loi zargói. Malaysiar mazé hodún agent egará aijje. Agent asé untú. Tará ziba niki financial tiañ foicár musaada íba untú Malaysiar de Thailand ottu gorér. Ei bot de feçar bot ókkol kine manúic ókkol borer. Yián dhoóñr de asé koumolla ekkán dhoóñr luksani. Malaysiar de asé yá ókkole hoódde ki 165 zonor de asé mass grave goto bosór, 169 zonor mass grave. Ziyata hobor Malaysia ye ziba investigation team goijje, íbar mazé tará lot faiyé. Thailand edde Malaysiar mazé 2012 manúic gil de inor, ehón ziín investigation gorér, toi ehóno manúic endilla inore hálot óibo. Ei zodi by chance mass grave ó, Malaysiar government yián loi beci sintat. Dalal ókkole murar rakí doriyar hañsat tuli mari féle, zodi rakí bañdí rakí rakí mari féle de óile, Malaysia bazibo, Malaysia dhorar. Ehón ziyán news tula giyé, toi Burukor president ziba niki Mister U Thung Kin asé, íba de asé aijja Amerikar mazé foóñicce goi. Toi Amerika foóñicce de, Amerikar mazé aiyér de hailla binna 10ta baze. Amerikar Senate or mazé, Amerikar ziyán niki White House asé, White House or mazé aiyér de hailla binna 10ta baze subcommittee ziba asé, íba de asé hearing goribo Rohingyar issue r uore. Foreign Relation ziba committee asé, eriya subcommittee, ítara de asé Rohingyar issue hearing goríbo, edde hailla binna 10ta baze. Íbar mazé dase Thungkin ore dase Thungkin Rohingyattu Thungkin ekzon bo ere dase, íbare invite goijjé Rohingyar issue re hearing goríbolla, ar dase report ore pec goríbolla, ar dase Amerikar subcommittee ye Mister Thungkin or dase, e dase íbar dase submission loibolla, ar íbar dase document ókkol pec goríbolla, íbare dase invite goijjé. Íba ei foreign senate, Amerikar senate ókkol area, ere dase senate majority, ere dase aidda hailla hearing solibo, ere dase Mister Thungkin ere foóñiccé goi, onora hás gorí zetukkún Rohingya koum asó, beggúne íballa dua goríba. Amerikat ekkán dase bála positive, Rohingyar ekkán dase bála ekkán good solution aibálla, tará dase senate majority r dase faisala vote re zalaibálla, tará dase hás gorí beci dase Rohingyar ei issue iyanore dase interest gore, toi íbar dase ekkán notija aibálla buli beggúne dua gorí.